Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Berliantino. Hari ini kita akan mengulas bagaimana cara memasang konektor MC4. Jadi kita sudah sering melihat pemasangan solar panel dan lain-lainnya. Nah ini pada saat pemasangan solar panel kita harus untuk lebih amannya itu kita menggunakan konektor MC4. Pasangan kabelnya ini konektor khusus yang digunakan pada saat pemasangan kabel solar panel. Baik, di sini kita terdapat ada konektor yang male seperti ini dan ini konektor yang female seperti ini. Nah, konektor ini pemasangannya kalau yang belum mengerti akan terasa sangat membingungkan. Baik, untuk itu kita akan mengulas bagaimana cara pemasangannya. Oke, kita mulai dari yang male dulu. Baik, nah ini untuk yang male ini kita di dalamnya terdapat part seperti ini. Nah, ini ada karetnya sama holdernya, ini ada kepalanya. Nah, baiklah, kan seperti ini. Kemudian kita mempunyai besinya. Ini besi untuk dipasang untuk menjepit kabelnya. Baik, oke, kita akan mencoba memasangnya dulu. Baiklah kawan-kawan, kita sudah mengkondisikan untuk kabelnya akan seperti ini. Jadi ada dua lapis ini kabelnya. Ini kabel yang biasa dipakai solar panel. Ini kabel sejuta umat lah, ini yang paling murah dan paling terjangkau untuk ukuran kita. Nah ini kita masukkan ada, nah ini besinya. Jangan dulu, salah, jangan dulu besinya, ininya dulu dong. Nah ini kepalanya itu harus masuk duluan, nanti nutupnya susah. Kepalanya dulu, karetnya jangan lupa posisinya, jangan kebalik. Nah ini yang hitam dulu masuk. Baiklah, kita masukkan. Nah ini harusnya sudah pas. Kita masukkan. Nah oke. Nah posisinya akan seperti ini. Nah baik, nah, kemudian baru kawatnya ini kita putar dulu biar gampang masuknya. Oke, baik, akan seperti ini ya. Nah kita setelah seperti ini kita akan menjepit. Ini dijepit ya, jangan lupa ya. Ini bila sudah seperti ini kita akan menjepitnya. Nah ini dijepit yang kencang. Oke, sudah cukup kencang. Nah tada, jadi seperti ini. Kita ininya kita masukin. Nah kita masukin ya sampai bunyi, biasanya ada suaranya klik ya. Nah ini sudah masuk. Udah bunyi itu udah. Oke, nah ini sudah masuk kan seperti itu. Nah ini tinggal dorong aja, dorong masukkan. Nah cakep. Nah ini tinggal kita masukkan. Nah kita masukkan tutupnya, kita putar. Nah ini terus sampai pas.
ini sudah sepertinya sudah cukup. Nah selanjutnya nanti kalau kurang kencang kita kencangkan lagi. Nah ini kita lanjut. Nah ini kita kabelnya kita kondisikan dulu. Kita harus memberi ruang, setidaknya di sini ada 0,2 cm lah. Oke. Baik, nah ini kita lanjutkan seperti biasa. Ini kita buka dulu. Ini untuk yang female ya. Ininya kita keluarkan karetnya. Baik, kepalanya kita masukin dulu. Kepala udah masuk, jangan sampai terbalik. Ini kita masukin juga. Oke, ini juga sudah masuk. Nah, kemudian ini besinya juga jangan lupa kita masukkan. Nah terus kemudian kita jepit. Oke, yang kencang, jangan sampai lepas. Oke, bila sudah cukup kencang dan kuat, nah, kita lanjut memasukkan ininya. Oke, sudah masuk. Bunyi klik. Oke, sepertinya sudah. Nah bunyi. Oke, udah cakep lah. Nah kita tinggal mendorong. Nah ini belum nih. Nah ini kita masukin dulu karetnya. Nah set kita dorong aja ini. Nah cakep kan. Nah kita tinggal puter. Tuh puter, kita putar. Baiklah, ini sudah selesai. Nanti ini bisa kita putar dengan rapat. Ini tuh. Nanti kita pakai alat. Ini yang penting kita cara pemasangannya sudah. Nah sudah jadi. Ini konektor male dan female. Oke. Nah baik. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.